Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei Lia Siamnu hi ing. Tuni gamkha June ni 2, 2024, Nipi ni nitak kong tangko ding a beisa kal khat sung thupiang thulu 13 kihel ding hi. Zogam salpha mi lite a ding sumdonna kikhawl ta. Zogam kepna hanga hong nusia Zogam salpha mi lite ahi V Pau Khan Thang, Lun Lian Sang, Kelvin Hau Khan Sang le Khawm Khan Tuangte lainatpihna le pahtawina piak nadingin ZNTV panin sum kaihkhopna kinei a, mimal innkuan 111te kiang pan dollar 6,609 kingah hi. Hih i sum ngahte Zogam salpha mi liten a nusiat a innkuanpihte kiangah a kikimin hawmsakin kipiakhia ding hi. Gamkek CNF te tawh kidona pan hong nusia 2023 kum pan tuni ciang Zogam salpha mi sagih pha in ZNTV panin a vekpi vua ding sum kikaihkhopsak in a nusiat a innkuanpihte uh kipiakhia hi. Ma hong pangkhawm a kuamah peuh tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. ZIUSA genvai sum kidong kik. US gam Zomite sung sihna vai ah luang kiphamna ahi ZIUSA genvai piakkholh sumdonna June kha ni 1, 2024 ni a kipan kidong kik ta ahih manin ZIUSA genvai pawl lut khempeuh in ei kianga genvai tanute kianga a hun lapin i piakciat ding i kitheisak hi. ZBCA in Central YMA tungah rupee lakh 2 piakhia. USA gama om Zomi Baptist Churches of America, ZBCA in Mizoram State ah galtai ahi Manipur Zosuan, Bangladesh Zosuan, Myanmar gam pan galtaite Central Young Mizo Association, CYMA in inntek sem ngiatin thu khualtakin itna hong lahna pen thupi salua ahih manin ZBCA pan General Secretary Reverend Dr. Pau Khan Lian in laikhakin ZBCA tanga a kizoppih Baptist Church of Mizoram zumpi pan Pu Raruat Kima in Central YMA President Lalmatrana le CEC teng mai-ah sumpiakna va nei thei hi. Zomi Baptist Churches of America, ZBCA pen US gambup ah pawlpi 50 om in mimal 6,000 valpha uh a, US gam sung Zomi biakna kipawlna sungah a tam pen le a thahat pen ahi hi. ZBCA le Baptist Church of Mizoram in kizopna kiptak le kithuahkhop zel nading thukimna nei uh hi. Tedim khuapi ah innkang. A beisa May 27, 2024 ni-in PDF Zoland le Chin Brotherhood te pangkhawm in Tedim khuapi sunga busa SAC te tawh kidona nasiatakin piang hi. Tower Khuamcing duty a om SAC te omna le Nakasa zum ah duty a om SAC te munteng la zo in SAC pawlkhat kaplum in pawlkhat hingmat zo cih thu PDF Zoland lam panin thusuah bawl uh hi. PDF Zoland lam panin Tang Sut Mung in a nuntakna piakhia hi. Tua ni mah in SAC te in Tedim khuapi laizanga om Naitaupi kimteng pan inn hal kipan uh a, inn 30 val kangtum hi. Tedim khuapi sunga teng mipite khualam le Kawlpi lamah galtai in buai mahmah uh hi. Inn nusia in gal kitai khin ahih manin inn luh, saivan luh kitam mahmah hi. June ni 1, 2024 ni-in SAC te in Lawibual teng zato nuai lam teng hal kipan kik uh a, news a kibawl laitakin inn bangzah kangtum cih kithei cian nai lo hi. A beisa hun in Tedim a om SAC te in Tedim khuapi sunga om Pasian nasemte, khuanu khuapate samkhawm in na tangvalte un hong do le na khuapi uh vut le vai ka suaksak ding uh hi, ci-a a genkholh uh pen kido ahih manin a gensa bang un inn a hal uh ahi hi. A kang ding teng kangtum khin beimang ta ahih manin Zomite sungah kitheihkhialna a piangsak thei kingawhna kammalte a kuamah peuh i kidop ciat ding thupi mahmah hi. Hih bang i tuahnate hangin Zomite sungah kipumkhatna, kilemkikna a pianna hong suahzawk nading i lunggulh mahmah hi. Mizoram le Manipur ah tuikhang. A beisa May 27, 2024 ni-in Mizoram ah Cyclone Remal kici huihpi le guahpi nasiatakin nungin zu ahih manin Aizawl khuapi ah min kicimin mi 30 val in a nuntakna beilawh hi. Mizoram kumpi in tuahsiatna a tuak innkuan khat ciangin India sum teng 4 ta tawh siatvatna piakhia ding uh hi. Manipur khuapi Imphal ah zong guah tam luatna hangin tuikhang gawp a, inn tampi tumcip in misi zong pawlkhat om ci uh hi. CBC ten Second Foundation Day zang. Champhai Bible College CBC in Second Foundation Day lopna May 25, 2024 in zang uh hi. Pu Lalthamuana Tochhawng SDEO pen zinmang hi a, pilna pen galvan hoih pen le i kitangsap pen cih gen hi. Pastor Christian Lalrioma Aizawl pen guest speaker hi-in Pasian sapna a kitangsap dan le Pasian nasem muanhuai hi dingin tha pia hi. CBC te kiang panin items tuamtuam BTH kum khatna ten entertainment, BTH kum nihna ten drama le BTH kum thumna ten cultural dance lak uh hi. May 29, 2024 in CBC Second Foundation siksan in District Hospital Champhai a kitangsapte zat dingin sisan unit 27 pia uh a, sisan piate pen pasal 21 le numei guk ten pia uh hi. Doctor le nurse ten CBC ah va zuan thei uh a, thapiakna zong nei thei uh hi. CBC ten mipi adingin ka nasep theih uh a om sunsun hi cih gen uh a, sisan unit mi 27 a piak theih uh lungdam mahmah uh hi. CBC ten khasim Pasian ni nunung in Civil Hospital Champhai ah damlote adingin thungetsakna nei den uh hi. Tulaitakin CBC ah student 100 nei uh hi. Leitung thuthang tuamtuam. Thupuak pamung. Zo nupa. Pupi Donald Trump kimawhsak. Hun khat lai-in numei kizuak khat tawh a kizuih khak citciat manin US President lui Donald Trump in 2016 kum US President a tuh ding ciangin a zum a dai minsiat ding teng sel nadingin numei kizuak Stormy Daniels kiangah kamhum nading sum hush money a Sydney pa tungtawnin 130,000 na pia uh hi. Hih thu hangin zum kong mang kong kitunin New York Manhattan Court ah thu kinei uh a, thusia nam 34 tawh mawhmat uh hi. Hih thu hangin New York Manhattan Court in Donald Trump a mawhsakna thu court thukhensatna Sydney te tungtawnin ap uh hi. A mawh a khialhna tawh kizui-in gawtna a piak ding vai tawh kisai hong tung ding July 11, 2024 ni ciangin thukhensatna bawl ding uh hi. Thongkiat sangin liausum pawlkhat piakha dingin ki-ummawh hi. US gam thukhunpi sungah hih bang mawhna a neite in President dem thei lo ding cih thu om lo ahih manin November kha ciang President a dem nading tawh kisai-in thu nawngkai om lo ding hi. Western galvan tawh Russia gam kap ta ding. Russia galkapte gamtat sia semsem in Ukraine gam khuapi nihna ahi Kharkiv khuapi nangawn lak sawmin thasan in nakpi takin galsai den uh ahih manin NATO pangkhawm pawl om thei nawn loin Russia do dingin kiziazia ta uh hi. Tawlkhat sung pangkhawm pawl in Western galvante tawh Russia gam sung kap ding phal loin a khaktan khit nungun NATO gam panin kidal defensive bek tawh hi thei nawn lo hi ci-in Pupi Biden nawt uh a, US Congressman te zong hih thu a support uh ciangin Pupi Biden in ut lopipi in US galvan tawh Russia gam sung galphualte le Ukraine gam kap nadinga galvan leng le missile Russia gam sung pana Ukraine lam manawh a hong leng peuhmah Russia gam sung dongah kapkhuan le zatkhuan pia ta hi. Hih thu in NATO gamte lawh toto in NATO gam khat khit gam khat in a galvante uh a kisapna banga Russia gam sung kap nadingin zat theih khuan pia ziahziah ta uh hi. Israel Hamas kidona ah Gaza gam misi le liam phazah. Gaza gam Health Ministry in zanni in a tangko khiatna ah October ni 7 pan tuni ciang dong Israel le Gaza kidona hanga misi 36,379 valta a, liam le bai 82,407 phatta uh hi ci hi. Gaza Health Ministry in a gen zelna ah inn cimnuai nin bulomtang lakah a awkcip a kimukhia zo nawn lo le omna mel kithei zo lo a mangcip tul tampi phalai ding hi ci uh hi. Bek tham loin hih kidona hanga lungsim lam paikhia le cidam lo tampi tak om ding ci-in gen uh hi. Russia in NATO pangkhawm pawl vau kik leuleu. Hun khat lai-a Russia President a sem ngeisa le tuni ciang donga Russia gam makaipi khat le thusapi khat ahi senior Russian security official Dmitry Medvedev in tua dan a NATO te nong gamtat uh leh Ukraine gam a tactical nuclear zang kei nung cih zong kigenkhol thei nawn lo a hong taksuak kha thei ding dinmun ciang dong kitung ta hi ci hi. Ukraine kidona zong damdam in kibel hei to letlet a leitungah galpi gim nam hiauhiau ta kici hi. Russia gam hong mudan NATO gam pawlkhat in zong strategic nuclear missile thuak kha thei ding dinmun a om ta uh hi ci a, hih pen kitawn kivauna bek hi nawn loin hong piang taktak thei ding hi ci hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. AFC Asian Champion League 2023-2024 final a beisa May 25, 2024 ni-in AFC Asian Champion League final Al Ain FC le Yokohama FC te nasiatakin kisuih uh a, Al Ain FC in 5-1 tawh zo in AFC Asian Champion League 2023-2024 champion ngah uh hi. UEFA Women Champion League 2023-2024 final a beisa May 25, 2024 ni-in UEFA Women Champion League final ah Barcelona FC le Lyon FC te San Mamés Stadium, Spain gam ah nasiatakin kisuih uh a, Barcelona FC in nih bem tawh zo in UEFA Women Champion League 2023-2024 champion ngah uh hi. UEFA Europa Conference League 2023-2024 final a beisa May 29, 2024 ni-in Olympiacos FC le Fiorentina FC te OPAP Arena Stadium, Greece gam ah nasiatakin kisuih uh a, Olympiacos FC in khat bem tawh zo in Europa Conference League 2023-2024 champion ngah uh hi. UEFA U17 2024 Europe gam sung pasal kum 17 nuaisiah tuk pen kidemna group stage 3 of 3 manta a beisa May 26, 2024 ni-in Wales le Croatia te nasiatakin kisuih uh a, Wales te in khat bem tawh zo hi. Austria le Denmark te nasiatakin kisuih uh a, Austria te li bem tawh zo uh hi. Czech Republic le Serbia te nasiatakin kisuih uh a, Czech Republic ten 4-3 tawh zo uh hi. Ukraine le Cyprus te nasiatakin kisuih uh a, Ukraine ten nih bem tawh zo uh hi. Poland le Slovakia te nasiatakin kisuih uh a, Poland ten li bem tawh zo uh hi. Sweden le Italy te nasiatakin kisuih uh a, Italy ten 2-1 tawh zo uh hi. Portugal le France te nasiatakin kisuih uh a, France ten 2-1 tawh zo uh hi. England le Spain te nasiatakin kisuih uh a, England ten 3-1 tawh zo uh hi. UEFA Champions League 2023-2024 final zani June ni 1, 2024 ni-in Champions League final Real Madrid FC Spain le Dortmund FC Germany te Wembley Stadium, England gam ah nasiatakin kisuih uh a, Real Madrid FC in nih bem tawh zo in 2023-2024 UEFA Champions League ah lungkimhuai takin champion hong ngah uh hi. Real Madrid FC te midfielder siam minthang Toni Kroos, Germany professional soccer player zong club pan a tawp ni hi ta hi. Mopawi lungdampina. US gam Texas State Fort Worth khuapi a teng Tang Pau Lian Tuang, Lian Tuang le US gam Dallas khuapi a teng Lia Oksenla te Pasian gawmna, innkuanpihte deihsakna le amaute ki-itna tawh zani June ni 1, 2024 ni-in Tulsa khuapi sunga om FGAIM biakinnpi ah Rev. Dr. Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Pu Lian Tuang pen Pasian le Zomi a it mahmah khat hi-in ZIUSA kipawlna ZIUSA Board ah Chairman a sep laitak zong ahi hi. I biak Pasian in nupa thak Pa Lian Tuang le Nu Ok Sinte ading a kisam thupha namkim hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, a diakin Zogam sunga galtai khempeuh tungah itna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Lia Siam Nung hi ing.